facilité. Wala yatsukana ze moyens ya gondzi la 100 euros. Sha ngo shiyo, wanazioni tsa waridjuliza uka, ngwa wakaulinda, ngapvo ya rahisi, maudu, vendredi, wadjo kenda wahule rahisi, ngapvo samedi, wadjo ka uhula rahisi, hapvo tsiyo. Hayizo apvo wala ya wambiya uka mi ntsina ya 100 euros, wawambiya wao, tsi ndami wanazioni watsuwambiya ukana mlinde mbapvi, be ntsu ya pvili mwezi ne ntsu ya raru, ze ntsu ndraru za utsindza, e magondzi yotso sa rahisi. Hayizo wambiya ukana mtsolinda, ba ntsu ya pvili mwezi, 70 euros ngaridjo hundra gondzi. So basi, hayizo, inshallah, wala wawambiya na watso wapveshe ya maudu, inshallah, watsindze. Inshallah taala, ika wasa watsindze warereze video. Hayina mndru yawambiya, uka ngudjo ka wapvesheya, tsiyo e magondzi yasa ya dzubu. Ngo isho iho Senegal ya dzubu, iho Maroc e magondzi yasa ya dzubu, tsidjinda hupvini iho Uganda e magondzi yasa ya sihi. Ndeze mahala izo piya magondzi wadzubisa, wapvuwa no ruze, nda ila wakomori dunga hamba ripvuwa no ruze, eka idisa idja, ya idisa idja, ndru wa saretare, ripvuwa no ruze, ripvuwa no ruze. Hayizo, inshallah, ngudjo iliya, yatsukana mwaye za mendji, sha tsuwa pvaha Mungu amfaciliteya, ngudjo djuwa ya wapvesheye, yatsindze, gondzi la 70. E 70 kungarumiya umendji, bo fundi. Bo fundi 70, weshiyo, gondzi la 70 euros. Ngarumiya umendji rahana yawo, mndru towe fidiya, yadjitole fidiya, imeshahe no wana ne fami, ha 70 ya gondzi, udjo kopveshwa na zweni walemba nyama iyo. Udjitole fidiya, mndru kudjo kawona mapvato mapesa mendji. Enu siku ngarumiya mendji, mendji, mendji. Masikini dunia. Watukufu, ngamredjeyi pvala rakaya. Hayizo, ili ntsudjo letsa, ba ngarandzo rasula rimwe Fatiha. Eri kanda pvapvi, ngamdjo unisamihi pvala rakaya, sheleka kamdja diwaza, eka mndru adiwaza, mndru amruswaliya mtrume, uvumbu wa Mungu, Mwenyezi Mungu ni hamba, kahudiwaza, إذا نسيت اذكر ربك إذا نسيت. Vumbu wa Mungu, eka udiwaza, ili weshelee. الله أكبر، الله أكبر، سبحان الله، الحمد لله. ولا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Naam, opvahanu nakaya, ze ntsihu ndraru zinu, mndru kadji ufunga tumu. Ze ntsihu ndraru zinu, mndru kadji ufunga tumu za suna, ze ntsihu ndraru zinu. Ye mndru yaruhuswa yafunge tumu, nde mndru ulo hunu hedji, yahadja, yatsuhundra ye mapesa yahe le gondzi. E wafanya, Mwenyezi Mungu hamba, ngufungo tumu ya ntsu ndraru hunu, 3 jours, ndeze ntsu ndraru zinu ngudjo afunge. Eka haredjeyo hawo, ende yafunge ntsu mfukare, izo 10. E yapvo dje? Yapvo nge hama hatsindzishe nyama, no yahundre bahati ya uka hatsindzishe nyama, yatowe fidiya iyo, yahemesha hayo. Allahu Akbar. Bufu, badishile nyama ngisho muhimu kweli ntsiku zinu. Hata mndru ulo hedji, kadjasamihilwa. Mndru yadja yatufu ya likaba, bo fundi yafanya. Katsina she nyama. Ngiyo muhimu she nyama isho. Katsina ze mwaye. Ena funge ntsu ndraru za tumu hunu. Eka haredjeyo hawo ende yafunge sept, izo 10, iremplace le gondzi, pvo yatsuhundra yatsindza. Allahu Akbar. Inga mwona we valeur kweli, eka mndru atsindzishe nyama, uka mtsone valeur. Bofu, mndru yadja hedji. Bofu, mndru yenda harimwa le djuwa la Arafa, yenda kantsi pvala. Bofu, owendji 95%. Wandru wenda he mindru, ntsudjuwa ni dona harimwa zeta, wandru wenda he mindru. Milioni za wandru tsodungana he mindru randzi Arafa. Owakopashe mabisi, wa wandru washashi, walo wahara watsitawe, walo wandru maduhazi, walo wakopashe mabisi yao. Sha randzi Arafa, iyo 8 kilomètres. Imagine, 8 kilomètres. Iyo mndru ulemewe mindru. Wandru tsodungana djawe mirondo. Ntsudjuwa kanyi dowona. Nyone omrondo woye pare. Iyo wandru dungana milioni za wana. Zo, ila nde kuhonese haiba he dini no usilamu, neze takbiri duna ila. Ewa, wandru dungana milioni damu harimwa ndziya. 8 kilomètres. Iyo tsi ndrongo ya 1 heure de temps. Wala kuna kufanya 30 minutes. 8 kilomètres. Wandru wadungana ngwenda wa kubare duna ila. Hata mndru awaswili Muzdalifa. Iho mndru tsolala pvontsi. Bofu Muzdalifa. Ndo pvontsi, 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 mndru tsolala pvontsi. Iyo tsi hema, utsoka ndo lazwa mwa magodoro, ndo pvontsi, Muzdalifa, tsolala pvontsi djao. Wandru ngwandzo radhi ya Mungu. Wandru warida dju yapvo pvo tasi, 6 kilomètres hwenda Mina tsena. Bofu, owendji nde mindru. Allahu Akbar, zitakbir nde mindru. Wakopasha mabisi wawo 5%. Sho wendji wandze wadungane ne duniya, ne zitakbiri, ne fidjo, ne sedini, ne zihaba za namna he dini, ontso dungane kelele. Imagine, mndru yafanya zihabari zo piya, yenda yatufu ya likaba, yenda Swafa na Marwa, yenda yavuriza mawe, sha kadja hundra ze mwaye, yatsindza le gondzi, Mnyezi Mungu hamba, yapvo, kaidja hisa yawo. Dje, oka ilo ngilo muhimu. Ilo fidiya. Mungu ye urandza. Dje, وفديناه بذبح عظيم. Hapveha gondzi lidje like fidiya ya Ismaila, ye roho itsilawe, si ngarifanyao le gondzi la like fidiya lahatru, ko Mngu ngurandzo. Je, ko Mngu ngwandzo yarihifadhwi. Ngwandzo yarihifadhwi ze roho zahatru, yarihifadhwi djawo. Ilazimu, hambiya wola yadjo hedji yatsushinda yahundra. Mngu kadjamba apvo basi twendza ho ba utufu Alkaaba, hwende Arafa, hwende dja. Mwenyezi Mungu hamba فسبعة، فثلاثة في الحج. Mndru ngufungo tumu ya 3 jours hunu hedji, yapvo haruhusiwa afunge ze 3 jours zinu, zambwao ayamu tashriqi, woko mndru kadjufunga tumu, mndru harimwa ntsi ndrwadji, mndru kadjufunga tumu, sha yeye ulo hunu, ngudjo djuwa afunge. Yo ngiyo hama ndo usiku wa Arafa, o walo hunu, wo kwadjufunga walo harimwa libanda la Arafa, wo kwadjufunga harimwa libanda la Arafa, sha o walo mahala ho ndrwadji, wo ufunga ye tumu. Basi, mndru ngufungo ndraru hunu, yaredjeyi ho hawo, yende yafunge 10, Mwenyezi Mungu hamba, izo 10, عشرة كاملة, ze 10 izo, ngazendo za remplacer le gondzi wadjoka hulitsindzi, ze tumu 10 izo, zende zake fidiya yaheze tabu zahaho, ne maesha haho, ne ze ndrongo zahaho, no wana na djau, haizo, yapvo msamonwe valeur ukana. Zinu ntsihu za utsindza, Mwenyezi Mungu narinike ze baraka izo. Ngamvumbuo e ya raru, e ya mwiso, ili nidje oharemwa e Fatiha. Ngamvumbuo e ya raru, ngendje nipvehe mna message mtiti wa 2 minutes, mna message très important, wakati iyo ngeridje oharemwa e Fatiha, ridjo upvehe Fatiha, ili nindjiye tsena ho hema, ba wanga udjonga wandru waninda ho hema, lazima nipveze nindjiye ho hema. Watukufu wa heri wa imani wa djamalifu. Yapvo risarelewa ze ntsu zinu kana zo hambwa ayamu tashriq, wandru wako utsindze zinyama izo, Mwenyezi Mungu hatukuza wandru, ngwandzo yarihose, yarisamihe madhambi yahatru, she nyama isho shikaye fidiya. Mtrume swallallahu alayhi wasallam haeleza, ukaye damu ngedzubao pvontsi, raha, yani raha ye damu ile idja dzuba pvontsi, ngewaswilo harimwa arshi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hausamihe madhambi, ila ingendao yake fidiya, djapvo yaka fidiya ho Mtrume Ismaila, ye roho yakandze ilawe, she nyama shila shirenge place shika fidiya, bahi she nyama shila ngashiko fidiya haho ne maesha haho. Ili nidjo vumbue numéro 3 yaheze ntsihu ndraru zinu, sa rivumbue ya mwando, ntsihu za uvumbua Mngu hakuu, ntsihu ka nguvumbua Mngu hakuu, ye swahaba hamba, dua kairejetewa. Ya pvili, nde zinyama zitsindzwao ze ntsihu zinu, zilisao e mamaskini, mafukara, no wanadamu, walao ze nyama izo. Maskini, ngamdjo usamihi mna swala mtiti ngeni vumbue numéro 3. Ngapvo mndru yakandza décourager mndru, yaishiya uka haka upveha gondzi Madagascar. Halafu amwambiye ukana, we, yapvo ngodjuo, ukaye suna, kereka hudja hutsindzi, hunu, halafu hule nyama, rili, rifanyao, yapvo tsi mpaka upvehe iho, tsi mpaka mndru anike mndru. Aripvala ngwandzo mdécourager pvo yamba ngupveho le gondzi lahe Madagascar ndo atsindzi. Basi ye mndru aka intelligent atsomwambiya ukana. Ukana bara. Ye mimi ngami mtukufu raha ne mihadji. Walipva billet na djau wenda Maka. Wenda Arafa. Wenda Swafa na Marwa. Wenda warema shetwani lebwe. Ye wowo wodo djitsindziya gondzi. Ye wowo wo utsindza emihono hawo. Wo kwawono iho le gondzi latsindzwa. Lo utsindzwa ne ntsi ya Saudia. Watsunguwa ze ntsi wapvesheya wandru wende wali. Yapvo ngono wao kutsudjwa mimi. Eka le gondzi lahangu lende litsindzwa Madagascar. O wandru walo iho wali. Eyo tsi khairi. Pvoko eka tsi katsi lipveha Maka litsindzwa. Litsodjo rudi lipvehwa harimwa ntsi hama ndiyo ende yalise wandru. Ye tsi khairi pvo napveha iho lenda latsindzwa wandru walo na besoin ne nyama iyo wahala. Na mimi tsidjo djuwa nitsindze hunu le gondzi. Na mi tsiandza gondzi. Ngapvo wandru pvoko kwali gondzi. Yewa! Ngapvo wandru pvoko kwali gondzi. Hawa, hatsomshinda ye mndru amba eka tsitsindzi hunu Farantsa le gondzi lo. Montsi, memkinisha mi tsandza le gondzi. Mbili, ya mdjoka ulitsindza ndahupvi. Eka tsi ndo bala le gondzi ndje ho balcon ntsindze, ntsodjo parulwe polisi ndje nzingaro. Ya mdjoka ulitsindza ndapva. Ndraru, ya mdjoka enda nalitsahe nda hungandzo gari nende natsahe gondzi nlitriye djau nibale nidje. Nne, Hunu ngafo hali tsena Marseille na Paris na, wewa, ngafo hali Dijon na Bordeaux. Una mdjo ka ubala gari na dji, nende nalitsahe mahala, tsiba, yafe hali, tsiba, nibaliye ndje ntsahe mndru ende anitsindziye. Udjo kada nitsindze nda, ukana baraka. Ya mdjo ka ifanyadje. Tsiba, eka tsi ndo renge nyama nike mndru, na tsambula nike mndru, ngapvo watsodjo kubali waila. Ngapvo wadjo wona matsi mdharau. Dje, ede wanadamu ngwatsungo djibu wa ye jirani, eka utsorenga nyama hamba ngo mniko kutsodjamba, bale nyama hwendza, fikiri ka kutsina mndru mnika nyama yetu tsina. Ewa ndizo, haina wandru wadjuwa nawo ka, mndru ngudjo ka mharandzi hotsorenga nyama nike mndru randzi, ngudjo kana ukubala irenge. Hau haizo, mndru nguono ka, na ntsopveshe ya mndru pvoka ngudjo djibiwa, watsindze, nihundre, ike fidiya ya hangu, ne mesha hangu, nosha, wale nyama wadjibiwa kwana hundeya, kwana unipvwashe, usha kontere ngwadjo djibiwa hini de Mngu ka, Mngu na bariki mndru yatsongeza rale mba nyama yinu, Mngu na bariki mndru yatsongeza rala emba gondzi yinu, Mngu na bariki, wadjo ushukura Mngu hini de mndru, izo, ye mndru haka intelligent, na mumtini ye j'aime spécial, intimize pvo yinu, apvasa, ba mwandzo ridjo harumwa Fatiha, ridjo ka ubaya apvasa, na Fatiha ngiyo muhimu wa ukale usiku ikao ze dua zo kubaliwa. Haizo na mumtini ye j'aime spécial ba, haparisa mndru, yadjirenda intelligent, yadjirenda uka ngena akili ngu mdécourager, sha yeye, kadja kubali ya manipulewa, pvo yakandza badili uka, urengwa rengwa gondzo pvehe Madagascar litsindzwa iho, ye tsuka utsindzi huno dja, atso mdjibu ndro amba, ye mimi ngami mtukufu rahana wandru hedji, no wo kwadjitsindzia, wo kwaya wono mahala yatsindzwa, wotso henda piya wakati utsindza wo kwaya wono magondzi yao, ye utsindzwa ni wandru walo Saudia wandru atshi. Hata yotsopve harumwa zentsi izo, wo wako uyala ta sikari tsudjwa ndopve ya hala. Yotsopve harumwa zentsi za kiislamu yende yaliwa, yeni, wo dopveshewa, yeni hadji wende wele magondzi yao, wo kwa dopveshewa. Yeni mi ngoni uziso kamdjo kopveshewa nyama yonleze barindi. Yaani mpaka uzorisa, ye wo do uzise ni hadji ukabala le gondzi la tsindzwa laho, hunikiwa lo hutari mwa mvio, ashendja tari mwa mvio. Ngodjo kaherewa, ashentsina kaherewa. Ayi, ilo lepveshwa mewe Islamu. Basi, ekutsoli, mwanadamu, mndru intelligent, kadjatowa aya wala hadithi, sha hakana akili, hamshindi, hadjuwa ka ula mndru mwendza hitswa sha bombo, hakandza mdécourager, sha yeye haelewa, hamweleza, ukaya tsi mtukufu rahana wahedji yo, na wo kwa do ono mahala le gondzi la henda, lotso tsindzwa lipveo. Haizo nge ngudjifahari, ika hapve ha gondzi mahala Madagascar, au mahala Uganda, au dahupvini, au ntsudjuwa dahupvini, wandru walo iho wa mtsi watsindzi, waliye nyama wadjibiwa, tsena nge fier. Watukufu wa Islamu wa kheri, ngamdjo ili ntimizo harumwa ze ntsihu ndraru zinu, ayamu at-tashriqi, Mnyezi Mngu yarinike za kheri, Mnyezi Mngu yarinike za baraka. Wa harumwa ze ntsihu ndraru zinu, apvo risa rimwambia nizo, ka mndru kadjufunga tumu za suna, ze ntsihu zinu, mtsifunge tumu za suna, yedjufunga de mndru ulo hedji, yatsuhundra mwaye za utsindza lila gondzi. Ngamdjo nitimizie pvwenu, oharimwa ze ntsihu ndraru zinu bo watukufu, zambwao ayamu at-tashriq. Ze ntsihu ndraru zinu, mndru na tahadhari, mndru yatsifanye madhambi. Yo nde pvwe ya mwiso, wakati ridja rimwe dua, ridja rimwe dua basi. Ze ntsihu ndraru zinu, mndru nafanye muhimu, tsena mndru nafanye très important, mndru nafanye très important, mndru atsifanye madhambi ze ntsihu zinu. Mndru atsilalikwa harimwa bali hwende, mndru atsilalikwa harimwa makonseri hwende, utsipariswa harimwa ndrongo za batani, ze ntsihu zinu, zinu ntsihu nyi tukufu, Mnyezi Mungu yahamba, uvumbuwe Mungu haku, narifanye ndjema ze ntsihu zinu, Mtrume hamba, ayamu aklin wa shurub, zinu ntsihu za hula na hunwa. Mtrume nde hamba, mndru nale, yakure, yadjiviwe, wandru wale mikate ya heyidi, wale ze biskuti za heyidi. Ya saba, Mtrume nde hamba tsi ndami, hamba ze ntsihu zinu ayami aklin wa shurub. Zinu ntsihu za hula na hunwa, rile rinwe, pvatsina uka ukufuru Mungu, yaani, unwe ze jus, unwe ze chai, zinu ntsihu Mtrume nde hamba, zinu ntsihu za hula. Ya Mtrume nde hazamba, ayamu aklin wa shurub. Hayizo wandru na walo malahoni, wavumbuwe Mungu hakuu, mndru yake udjumu vumbuwa Mungu, wandru wale mikate, wale ze maele, wale ze ntibe, wale wadjiviwe wavumbuwe Mungu, Mnyezi Mungu wandru washukuriye Mungu, pvo yarinika ze ntsihu ndraru nyi tukufu zinu, yarambi yarile, rinwe, rivumbuwe hakuu, ze dua zike kabuli, yatsi rejeter dua ohandza he Rabbal Alamina, hauka ye swahaba amba yeka rejeter dua ze ntsihu zinu, Mungu arinike ze baraka ze ntsihu zinu, Mnyezi Mungu arihe na mo, hata mwahani djeri wasuli ntsihu wa madazini. Apvasa ngaridjao harimwa e Fatiha, hayina mndru yapvo yatriye niya, oko usiku wa leo, nde usiku wa mwando wahe ze ntsihu ndraru zinu, ikao ze ntsihu ndraru zinu, rambiwa rivumbuwe Mungu hakuu, na dua yo kayirejetewa haswa usiku wa leo yambwao Yaum al-Qarri, dua yo kairejetewa, usiku wa mwando wahe, uyinu yambwao ndeze ayamu tashriq, waswili usiku wa raru, yapvo izo nde samedi. Ngasina leo, maudu vendredi, ne samedi. Ye dimanche, yapvo isa ihisa. Ze ntsiku ndraru, ngazidjo uhisa samedi, pvo djioni iho. Yapvo mndru ngudjo djuwa, yatsindze le gondzi maudu, ngudjo djuwa, yatsindze samedi pvo mtsana, hau pvo tasi, sha eka samedi ipviri, yapvo basi. Ze ntsiku zinu rivumbwe Mngu hakuu, Mwenyezi Mungu arinike za kheri na baraka. Ngamredjezo hula nakaya ridje oharimwa ye dua, ngamweshelezi izo ndrongoo ndza pvanu. Ye hedji ngapvo wadjo utimizi maudu, hauka mndru djuwa hafanya 2 jours, harimwa ze ntsiku mbili zinu, mndru atimize hedji. Owendji wasaya ngwadjo utimizi ye samedi. Ngamweshelezo mna suala uwo, ili ripvahe dua ya pvasa inu. Inshallahu taala, ye samedi, ngarilindao, ye samedi pvo masihu wa madapvasa, ngaridjo hudja rikentsi, ripvahe ze dua raka uzifanya ze ntsiku zinu pia, hauka omwiso wa ndrongoo, ndeze ndjema, ndjema ndrongoo ndo mwiso wahazo, ridje rikentsi ripvahe, insha Allahu, mretare, mrialalike famille no wandzani, ngarilindao, ye hedji itimu kamili, ngedjo uhisa ye samedi. Pvwa wandru watsotimizi meso, ngapvo wadjo timizi ye samedi. Haizo ngarilindao ye hedji itimu pia ye samedi, pvo djioni ridjo ka isa ihisa, pvo djioni kamili ila isa ihisa, baanda yapvo, yapvo risa ridjo ka eni yaka utsindza she nyama. Hasha hatsindzi, haini ya retare. Ngudjo pvesheya wandru maudu iho yaliyo, eka ngutsindzo, hayi ngudjo tsindze eka ngwandzo apveshe wanazioni, ngudjo apvesha maudu 70 euros, tsiyo ngiyo gondzi, mndru ngupariso gondzi 70 euros. Haizo maudu ngudjo djuwa wapveshe ngwadjo wahi watsindze, wadjo uretare, ngwadjo djuwa wapveshe samedi pvo tasi, ngwadjo djuwa watsindze. Ngarilindao ridjo ka ritimizi ze ndrongoo pia, ridjo ka haina mndru yakandza atsindze, hasa atsindzi, uwaretare, wasa wapveha, wasa watsindzi, ye hedji. Sa ritimizi, zila ntsiku nyi tukufu Mngu azivumbua. Sa rizitimizi, wakati yo usiku ula ritimizi yo, rikentsi sontsi pia, ripvahe dua, tsikaesheleze ndrongoo yo mratsi diwaze, maudu kapvatsi darasa, maudu ntsina ufanya video en direct, maudu kapvatsi video en direct, maudu mdjo henda napvehe lebwe, basi, ikasa tsipveha lebwe, maudu tsivuriza lebwe, yapvo ngami ne ruhusa, nitimize hedji maudu, au nibakata ye samedi. Sha pve niya ndjema, mdjo bakate samedi, nipvehe lebwe maudu, nibake samedi, nipvehe lebwe, ili ye samedi yo, pvo masihu, pvo maharibi ya madeke linu 21 heures, rikentsi ridje ripvahe dua, insha Allahu. Tsokandza nimdjulizeni, iyo nde video ndjo hifanya, ridje rifanye dua, ripvahe. Eka risa ripvahe dua ye samedi, ngamdjo renga une semaine, esheleba si wanadamu nimdjulizeni, eka risa ripvahe dua iyo. Pvo fupvehe dua mbeo, sha mresheleze izo, ngeni ritowe Fatiha. Ye video ndjo hifanya, baada ya inu nafanya pva, eka ripvahe dua pvasa. Ngarudja rifanye dua ye samedi, wakati yo ngarudjo ripvahe ze dua rasoma Arafa, Muzdalifa, Mina, djao, ridje ritsanganye pia, ripvahe sontsi pia. Ho handza he Rabbal Alamina, yarinike za kheri. Baada he video iyo, ngamdjo reposer une semaine ya kamili, hauka mi mwanadamu lazima mndru ulemewa, tsidjo djuwa nike Mina, nidjo mbeleze dua miche, no tsika handza nifanya en direct riwombe sontsi pia, rihundre ze ndjema sontsi pia, tsidjo djuwa nike Arafa, nike miche, no tsiono ka mtrume hamba, eka hombela mndru dua ulo hule, bahi ze dua zo ka kabuli, tsamba ona renge bahati iyo, ili rifanye pvatsu sontsi pia, riwombe pvwadzima. Haizo, apvo lazima mwanadamu halemewa, mndru akandza yende mahala hula riwombe ze dua pvwadzima, mndru akandza azunguliye hula, mndru akandza ahe harimwa milima, mlima wa Jabali Nuru, mndru aroya he hula, ye milima iyo pia mndru akandza azunguliye Arafa na izo pia he mindru, ani 2 semaines za kamili, ngamdjo nsamihi ba mi mwanadamu, ngamdjo renga une semaine ni reposer, eka une semaine ihisa, ndapvo ndjo uredjeyi ze programme zahatru ne ze darasa, ze hazi za Erdarasa, ye biro ya Erdarasa ilo Farantsa yahantsiwa ngwadjidjuwao, ngwadjo utunda ze hazi za Erdarasa ye semaine iyo, walo Maore ngwadjo utunda, walo La Réunion, ye ze biro za Erdarasa zahantsiwa izo, ngwadjo utunda ze hazi une semaine iyo, no mimi ni reposer mbapvi ba mi mwanadamu, eka ndja reposer, tsina ushinda rifanye hazi au rendelee darasa, lazima nizime ze telefoni définitif une semaine, nivumwe she hitswa, ne ziungo, hauka mwanadamu, eka kadja reposer, kana ushinda hundre nvuu, ridi rifanye za saya. Apvo mdjo zima définitif, ni WhatsApp, ni Imo, ni Facebook, ni YouTube, ni Twitter, ngamtsodjo zima définitif une semaine, ni reposer she hitswa ne ziungo. Ngeri redjeyi ze darasa zahatru. neze programu zahatru. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu narinike za kheri, neza baraka. Watukufu, ngaritowawo e Fatiha, ripvahe o wakati nda unu wo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Raha redja towe Fatiha, namnisamihi bale wontso isheleya. Ye dua rakahiwomba pvo mtsana harimwa e plasi Mtrume yamba zo ukana kabuli usiku wa leo. Pvahanu yapvo Mtrume adomba ze dua. Rikana Shekhi Muhindi yapvo, ikao ye imamu khatibu iho Hindi. Basi hatsotsongeza tsilili haku yapvo masikini. Hauka harimwa ze dua zahe hende hata haka uvumbuwa ze ntsi za kiislamu zitabihao, nizo zika harimwa amani, ntsudjuwa eka ngamwona ukapvo, yesa, eka pvanu djo mtusheni kamwelewa ze habari. Henda haka uomba dua ki Urdu na ki Hindi ambao Gujarat, basi henda hata havumbuwa ze tabu Iraki, havumbuwa Siri, havumbuwa Libi, havumbuwa Kashmir. Yaani, hawaombeleya dua pvo hari uka wandru wao waka harimwa amani, ngodjo wakati wa Kadhafi waka uyenshi ndro na amani na ulandro, wadja wahadalwa, wadanganyiwa, entsi imenyewa, kwatsi harimwa amani, kwatsi ulala ndro, Iraki ika harimwa amani, waka ulandro, Waislamu waka usaidiya ze ntsi, apvaha inu wo ndo watso ulala ndro, wa ulanao, wafao, havumbuwa Hindi, Waislamu watabishiwao, na Kashmiri, na izo, izo. Ça fait vraiment touché, ntsudjuwa eka bese kamdjelewa ika utouché, mimi yintouché, hauka mdru kweli mdru nguono, hani havumbuwa henda hata harombeleya piya ze dua, Mungu arinike za kheri, dunia akhira ye mbepvo, sha opvahanu henda hata hakautiya ze ntsi izo, yinitouché, wenda hata yavumbuwa Iraki, bese eka ngamwona mdru nambia ka c'est vrai, ngamwona ze ndrongo izo.